Naimbag arabitay man din kakabsat ti maminsan pay itinagan iti Knox United Methodist Church. Idanon mi tinaimbag adamag na kayo. Wen, tinaimbag adamag. Panangayab na manubuting ket ayat na mangeku ayayaban na alahek ti krus ket sumurutak uray pay no sa dinuman pangibaunan na kanya sa dinuman sumurutak ti dalan na makipagnak kumuyog akto ken kuana narnyaga minuyungan na kumuyog akto ken kuana sa dinuman apapanan na uray pay no sa dinuman pangibaunan na kanya sa dinuman sumurutak ti dalan na makipagnak uray iti pangukuman kumuyog akla ken kuana isulaeng ti pagtalkak ni Jesus napnuti ayat uray pay no sa dinuman pangibaunan na kanya sa dinuman sumurutak ti dalan na makipagnak iden na kanya grasya na intun mapanak jay gloria iden na met paraburnak kumuyugak tulaken kuana uray pay no sa dinuman pangibaunan na kanya sa dinuman sumurutak ti dalan na makipagnak tinay bagadamag ita arabi iket maadaw iti Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos Kapitulo 1 manipod ti versikulo 14 igingga iti 20 ket kastoy ti mabasa. Kalpasan ti panakaibalod ni Juan napan ni Jesus ijay Galilea. Inkas kasabana ti naimbag adamag ang naggapoy ti Dios. Timtengan ti aldaw kinunana. Asiday ti pagarian ti Dios. Agbabawi kayo kay iti basbasolyo
ket mamati kayo, iti naimbag adamag. Idi magmagna ni Jesus iti igid ti Dan-aw ti Galilea. Nakita na ti dua ang mangalap, da Simon ken Andres nga agkabsat. Ang mangiwaywayat iti ikatda. Surutin da ket pagbalinin kayto ang mangalap iti tao, kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti ikatda, ket simurda ken kuana. Intuloy ni Jesus tinagna. Idi makadayo basit, nakita na da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan dagiti kabsat, iti bangkada, ket isagsagana da dagiti ikatda. Inayaban na dagos ni Jesus ida. Pinanawan da namada iti bangka. Agrama dagiti lalaki, ang natangdanan at tumulong kadakwada, ket simurda ken Jesus. Kakabsat, iti leksyon, makita tayo dagiti sumaganad. Umuna, ti na yung bagadamag nga inwaragawag ni Jesus. Kat iso iti kaadana dito'y lubong kas Mesiyas. Ti kaadana dito'y lubong kas Mesiyas. Mesiyas, ang mangagas kayo tinasakit ti tao. Mesiyas, ang mangipaay iti kapya. Mesiyas, ang mangipaay iti namnama. Nga, saan lang aday jay? Di ba'y kadwaan na ibagadamag ang makita tayo, iti leksyon tayo kat ni Jesus nangayab, nangawag, kaligiti, daduma, at tao, ang makadwa na. Tapno da ito'y na imbag adamag, may papanti ka adda ti Mesiyas. Ti ba nang isalakan? Ti mangagas. Kat may pakamu, kaligiti at adupay at tao. Iso nga ti may kadwa pa sa teleksyon tayo, saritain natin panangayab ni Jesus, kaligiti mo nang upat nga adalan na. Inayaban na ida. Iti kabayatan, iti panagsagsagana da, ang mapanagkalap, inayaban ida ni Jesus. Kinunan na kadakwada. Surutan dak. Manipod ita, agbalin ka ito ang mangalap, kaligiti at tao. Kakabsat, iti tenga, iti kaadu at trabaho da, inawagan ni Jesus ida. Kat tinapintas, iti da ito eleksyon, mabasa tayo, nga idinangag da ito'y alalaki, ti awis ni Jesus, ti ayab ni Jesus, dagos asimong matda, dagos asimurda. Kat adtoy, adan kadwa ni Jesus, ang mangiwaragawag, ti may papan iti dayta, mangisalakan, nga adda, kada tayo. Nga adda, ang makibibiyag kada tayo. Ni Jesus, awagan na ka. Saan na nga kitkitaan no anya ti trabaho? Saan na kitkitaan no anya ti kasasaad mo ita? Saan na kitkitaan no nabak ng kaman wano na panglaw ka? At daman na nga ito nga adal mo wano nababati adal mo. Napigsa ka man wano nakapoy ti salunat mo. Ubing ka man wano nataingan ka. Ni Jesus, awagan na ka. Kunana, sumurot ka kanyak, kat pagbalin ka, ang mangalap kayo ti tao. Sumurot ka kanyak, kat pagbalinin ka,
Ang mangiwargawag met, iti may papan, tinaimbag adamag, ti panakaisalakan. When, awawagan na ka. Siya sino ka man, anya ka man kasasaad mo, ni Jesus, awawagan na ka. Nung mangigmo ti awis ni Jesus ngarod kan ka ita, sumumbat ka kadi. Sumumbat ka kadi, iti awag na. Iti awis na. Intayo. Sang sa kamay sa tayo, amay waragawag, tinaimbag adamag, may papan ka ni Jesus, ti manay isalakan, tinaimbag adamag, may papan ka ni Jesus, amang ngagas, mang tednamnama, tinaimbag adamag, may papan, iti biyag ngagnanayon, ang masarakan laeng ken Jesus. Awawagan na ka, kabsat. Agkararag tayo. Agyaman kami kan kawapo. O Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Agsipod ta, nangagan mi manen, tinaimbag adamag, may papan, iti kaadda, ti Mesiyas, ti manang isalakan, ken tinaimbag adamag, may papan iti, panibilang na kada kami, amay kari kami, amaki paset, iti panangiwaragawag, ti may papan ti panakaisalakan, ti may papan, tinamnama, ken biagang nanayon. Saan mo ang kinita, wapo? No nyaman, ti kasasaad mi. Saan mo kitkitaan, no? Nabaknang kami man, wano na panglaw kami. Ubing kami man, wano na taan kami. Saan mo ang kitkitaan, no? At daman na nga to, nga adal mi wano, awan. Ti kinitam o Diyos, ket da kami, may kari kami, sumurot ken ka, may kipagpaset, iti panakaiwargawag, iti mensahem, kay iti amin na tatao. Agyaman kami. Iti dayto nga raso Diyos, kasagkararag kami. Iraman mi ti kararag mi. Nagiti kakabsat isuda, nga aging ka itakit makapadpadas pa lang iti epekto iti gingined. Iti abra kanya Ilocos. Lord, tay nabiit, damanen napigsang aftershock na. Adda, nagiti kakabsat nga, aging ka itakit, saan pala na ikatitroma? Kadakwada, gaputi daytoy, adidigra. Pagkalmaam kad uapu, ti panunot da, ti karirik nada. Kastamot wapu, tulungan mi da, isudang agkasapulan ita. Ti daytoy mo karabi o Diyos, iraman mi ti kararag mi ni Pastor Belia Villar. Ang mumuwapo ti kasasaad na ita. Ang ti kasasaad sa lunat na. May sa dayto nga dipon wapo ang nagserserbikan ka. Agraman ti pamilya na. Ti kaingungot na ni Pastor Danny. Yun nat mo kadi ti imam kan ni Pastor Belia wapo kat ipaay mo ti panakagas kan kwa na. Ipaay mo ti kasapulan na ti finansya.
agraman ti tattao isuda amang kadwa ken kuana ken mangipaay kay iti kasapulan na. Kastamot o Dios iraman mini kabsat a fe krisanto isungag sagsagana para ti dakkel nga operasyon. Wapo sa luwadam kadimot aywanam agasam itad mo ti kasapulan da finansya. Kastamot o apo taramidam kay iti amin ang masakit ita. Anyaman ti sakit da. Iparabo mo kad ti imam kadakwada. Ket pukawom da ita na sakit manipod ti bagida. Kaditi kasapulan iti pinansya. Lord, Wapo Diyos, ilukat mo kad ti ruangan, ken tawtawa ti langit, agpaay ti bendisyon, na pinansyal kadakwada. Italik ko'y daken ka, italik ko dagiti ka pagkasapulan daken ka. Iti dayto nga rabii, denggem ti kararag ken dawat dagiti amin nga adda nga agsubsoy baybay, iti daytoy panagkararag, panagdebosyon, ti daytoy nga oras ti rabii. Wenno apo, denggem ti dawat da, salwada mi da, aywana mi da, bantaya mi da. Tinagan mo Kristo, daytoy kararag mi. Amen. Ken amen. Ti maminsay pa'y kakabsat, na imbag arabi tayo, kat ti Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo, iso kuma, ti manarabay kada tayo. Amen.